Bore da iawn i chi gyd. Gadewch i ni ganu emyn rhif 119, 119, hymn 119. Dyw'n darpar o hyd at raid dynol rhyw, yw'n cysur i gyd a'n cymorth i fyw. Pan sychoff yn honne cysuron y llawr, ei heddwch fel afon a lifa bob awr. 119. Gadewch i ni wrando ar eiriau o'r ugeinfed bennod o Efengyl Ioan, Iesu'n ymddangos i Mair Magdalene. The reading this morning is taken from the 20th chapter of the Gospel according to St. John, Jesus appearing to Mary Magdalene, verses 10 to verses 18. Aeth y disgyblion yn ôl adre, ond safodd Mair wrth ymyl y bedd yn crio. Plygodd i lawr i edrych i mewn i'r bedd a gweld dau angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi cael ei roi orwedd. Un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Dyma nhw'n gofyn i Mair, wraig annwyl, pam wyt ti'n crio? Maen nhw wedi cymryd farglwydd i ffwrdd y tebodd, a dwi ddim yn gwybod ble maen nhw wedi mynd ag e. Dyna pryd y trodd i rownd a gweld rhywun yn sefyll yno. Iesu oedd yno, ond oedd hi ddim yn sylweddoli mae Iesu oedd e. Wraig annwyl, meddai Iesu wrthi, pam yr wyt ti'n crio? Am bwy yr wyt ti'n chwilio? Roedd hi'n meddwl mae'r garddwr oedd e, a dywedodd, Syr, os mae ti sydd wedi symud, dywed lle wyt ti wedi roi e, a byddai i'n mynd i'w ôl e. Yna dyma Iesu'n dweud, Mair. Trodd ato ac meddai yn Hebraeg Rabuni, sy'n golygu athro. Dyma Iesu'n dweud wrthi, paid dal gafel yno fi.
Dwi ddim yn mynd i fyny at y tad eto. Dos at fy mrodi i a dweud wrthyn nhw, dwi'n mynd at fy nhad am Duw, eich tad chi am Duw i hefyd. Yna aeth Mair Magdalene at y disgyblion a dweud, dwi wedi gweld yr arglwydd, a dywedodd wrthyn nhw beth oedd wedi ddweud wrthi. Jesus said to her, do not cling to me, for I have not yet ascended to the Father, but go to my brothers and say to them, I am ascending to my Father and your Father, to my God and to your God. Paid dal gafel yna i. A dyma'r adnod byddwn ni'n myfyrio arni yn ystod y cwrdd hwn y bore yma. Diolch i Dduw am ei air i ni heddi. Amen. Emi nesaf, y next hymn, 809, 809. Dragwyddol holl a lluog i o'r, creawdwr nef a llawr, o gwrando ar ein gweddi nawr ar ran ein byd yn awr. Ymostwng atom yn dy ras, o gwrando ar ein cri, ac mewn trigaredd arglwydd i o'r yn dirion ateb ni. 809. Gawn ni weddio gyda'n gilydd. Let us pray together. Cydweddiwn. Ein tad o'r hwnnwyt yn y nefoedd, Dyw a thad ein harglwydd an gwaredwr Iesu Grist, a Dyw bob yr un ohono ni sydd wedi cwrdd yma heddi. Diolchwn i ti arglwydd am y cyfle hwn o ymuno yma yn dy enw di. Diolchwn i ti ein bod ni wedi cyrraedd mewn saff, pawb wedi dod o wahanol gyfeiriadau. Diolch i ti fod na ddrws agored yma i ni'r capel hwn. A diolch i ti yn ystod y munudau hyn yn awr am ddrws agored gweddi. Ac bod na ddrysau eraill yn ein byd ni yn cau,
I ni'n gwybod yn iawn Arglwydd bod drws gweddi bob amser yn agored i ni. Ac i ni mor ddiolchgar i ti am hynny, Arglwydd. Dy fod ti mor barod i wrando arno ni, pa le bynnag i ni a beth bynnag i ni wneud, a phwy bynnag i ni hefyd. Diolch bod llwybr gweddi bob amser yn agored i ni i'w gerdded. Diolch i ti am y dydd newydd hwn o dad, am y bore ffres hwn o Wanwyn. A'r haul yn twyni arno ni yma'n Llundain, dy beth. Diolch i ti am fywyd newydd y Gwanwyn. Ond diolch yn arbennig Arglwydd am y bywyd newydd y ddaeth i ni yn atgyfodiad y fab Iesu Grist. Diolch i ti am y Pasg ac am orfoledd yr atgyfodiad. Diolch i ti fod Iesu'n fyw a'i fod e wedi concro'r bedd, bod cariad yn drech na chasineb, goleuni yn drech na thywyllwch, bod y bedd gwag yn drech na'r groes, a bod bywyd yn drech na marwolaeth. Diolch i ti am yr Iesu byw, ac am ei gwmni yma heddi, a diolch bod Iesu'n ymweld â ni ar daith bywyd, a hynny'n annisgwyl ar adegau. Risen Lord Jesus, you come to us in the most surprising and the most ordinary ways. Just when we begin to forget or doubt you, when we begin to live our lives as if you don't matter, you come speaking to us, feeding us, and encouraging us. You never forget us or fail us. Without you, we are weak, we are frail, but often with you, we are strong. May we be made deeply aware of your presence this day. I ni'n diolch i ti Arglwydd am oleuni dy gariad di sydd yn tywynnu arno ni drwy'r amser. Lord, make our lives as windows for your light to shine through and a mirror to reflect your love to all whom we meet. Ac wrth i ni gyfarfod yma heddi Arglwydd yng nghyfforddusrwydd yr adeilad hwn. I ni'n cofio am bawb o darnebol sydd yn hwynebu oriau'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. I ni'n cofio am ein cyfeillion o blith yr eglwys hon, o deulu'r eglwys yma yn Eglwys Gymraeg Canol Llundain. Yr rhai sydd wedi methu bod gyda ni heddi, amgylchiadau amrywiol wedi rhwystro nhw. Ac i ni'n cofio'n arbennig mae'r rheini sydd yn gaeth i'w haelwydydd ac i amgylchiadau anodd. Yr rhai sydd yn sâl, yr rhai sydd yn fregus. Ac bod nhw ddim yn bresennol yn ein plith ni'n gorfforol, a wneud i Arglwydd, wneud yr unigolion hynny'n ymwybodol i bod nhw'n rhan o'n hoedfa ni, ac i bod ni'n cofio amdani nhw yn ein gweddiau. I ni'n gweddio dros ein byd ni heddi Arglwydd. I ni'n diolch i ti am ryddid i ddod mae'r bore yma. Ond i ni'n gweddio dros ein byd ni, a thros y cenhedloedd a'r gwledydd hynny, sy'n cael ei rhwygo gan ormes a thrais ar y fela ar hyn o bryd. I ni'n cofio'n arbennig am y sefyllfa mas yn yr Wcrain, a phawb sydd yn dioddef o ganlyniad i'r rhyfel erchyll sydd yn cymryd lle yno ar hyn o bryd. Mae yna gymaint o lefydd eraill yn dos i Afghanistan, a Yemen, a'r Ethiopia, o dadnefol. Cyflwyno yn y gwledydd hyn a'i pobl i ti yn ein gweddiau. Almighty God, hear our cry for those who suffer as a result of war and conflict today. For those in this country who are concerned for loved ones living in Ukraine. For those who have fled their homeland and are longing to return. For those who have lost homes, livelihoods, and hope for the future. For those who have been injured in body, mind, and spirit by the conflict. For those who mourn loved ones killed by the bombing and fighting. Arglwydd, ddaw dim daioni mas o ryfel. Ac o'n i ddim pryd i ni'n mynd i ddysgu'r wers honno, nad oes neb yn ennill mewn ryfel. Gweddiwn felly am heddwch a chyfiawnder yn ein byd ni. Gweddiwn am dangnefedd a nghalonau bob person. Lord, we see too clearly the devastation and human cost of this war.
And we ask you to gently surround all who need you this day with the knowledge of your unfailing love. Soften the hearts and open the eyes of all who seek the continuation of this violent military conflict, so that they may see the damage, that they may see the pain and cruelty that is being inflicted on their fellow humans. And by seeing the pain, they may be led through your Holy Spirit to repentance. And through repentance to seek the ways that lead to peace, reconciliation and restoration to that part of the world. Arglwydd clywyn gweddi felly ac aros gyda ni weddill y diwrnod arbennig hwn. I ni'n diolch I ti bod y diwrnod hwn yn arbennig I ni ac yn wahanol i'r diwrnodau eraill yr wythnos. Ac I ni cyhoeddi gyda balchder mae dydd yr arglwydd yw e. Aros gyda ni weddill y diwrnod cysegredig hwn felly. Clywyn gweddi a maddau ni hefyd bo bai a phechod yn derbyn di. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist. We pray in the name of Jesus Christ, the one who calls all to live in peace and harmony with one another. Ac I ti o ddiw dad, yn dad, mab ac ysbryd glân, a bo'r clod a'r gogoniant, o'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd. Amen. Brother Bob, good morning to you all, and it's lovely to see visitors joining us this morning. Ond chroeso arbennig i'n plygiaethwr gwadd, sef y parchedig Betty Wyn James. Rwy'n siŵr bod hi'n gyfarwydd iawn I llawer iawn ohonoch chi, ond mae'n wneudog ar dair eglwys yn Nghaerfyrddin, Eglwys y Priordy, Eglwys Annibynnol Cana ac Eglwys Presbyteraidd Bancyfelin. Yn ogystal â hyn, mae hefyd yn lywydd yr undeb, ac mae'n lywydd gweithgar iawn, yn gyfoes iawn yn i'w gwaith, ac ni'n gwerthfawrogi'r holl chi'n wneud.
Hefyd, mae hi newydd gael rhanrhydedd o fod yn arwyddfardd y gorsedd, y tro cyntaf i fenyw cael y cyfrifoldeb yma. Felly, llongyfarchiadau mawr I chi. Ond y mwy pwysig na hyn I gyd, mae hi hefyd yn fam I Elin, ac mae'n hyfryd gweld Elin a Dafydd efo ni unwaith eto y bore yma. Felly, neis iawn. A diolch I chi am ddod fyny ato ni I Llundain, ac ni'n edrych ymlaen yn fawr I glywed eich neges chi. Also, Reverend Betty Wyn James will be with us this evening at 6 o'clock, and diolch I Mike am ei gyfraniad ar yr organ. Yn y wythnos I ddod, y drefn arferol i'r oedfaon, felly usual pattern of services in the coming week. We'll have our midday service on Wednesday, at midday on Wednesday, and followed by fellowship. Then next Sunday, bydd yn gwneud o gyda ni oedfa gymyn yn y bore. Dim ond 2 beth I gyhoeddi mewn ffordd. Ar y 7th o Fai, bydd y bardd Mererid Hopwood gyda ni. On the 7th of May, we will have the Professor Mererid Hopwood with us. She's also a very fine bard, so worth coming to listen to her on the 7th of May. Then on the 8th of May, we're having our Christian Aid service slightly earlier. So do bring your money for the envelopes on the 8th, please. So that's the 8th of May, so advance notice on that one. Dim ond I ddeud, croeso cynnes I bawb ddod lawr am paned o de ar ôl yr oedfa, ac nawr ddawn nhw amgylch I dderbyn eich rhoddion. Wel, gai diolch yn fawr iawn I chi gyd am y gwahoddiad a'r croeso yma I Gapel Cymraeg Canol Llundain. Mae'r sil yma wedi bwco ers sawl blwyddyn, cyn bod fi'n gwybod bod Elin yn symud lan yma. Ond mae'n hyfryd cael bod yma. Thank you so much for the invitation and the welcome to your midst this morning. The last time I stood in this pulpit was 28 years ago. I'd only just been ordained as a minister in Barry, and I remember travelling up when you could travel on a Sunday morning then to London, a wy'n cofio treulio'r diwrnod hyfryd fel cymaint o weinidiogon eraill yng nghwmni Mr and Mrs John Jones. Gobeithio bod chi'n dilyn ni heddi ar y Zoom, cofio'n cynnes at y ddau ohonoch chi.
Diwrnod cofiadwy a hyfryd iawn. Mae'n braf iawn cael bod môl yma. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am y croeso. Thank you all so much for your warm welcome today. Fe ganwn ni'r emi nesaf felly, 755. Y cysur i gyd sy'n llanw fy mryd, fod gennyf drysorau uwch gwybod y byd. Ac bod hwy'n hydd nas gweld neb ond ffydd, ceir eglur ddatguddiad ohonynt rhyw ddydd. 755. Heddi yw'r sul sydd yn dilyn sul y Pasg. Mae'n enwau amrywiol ar y sul hwn. Today is Low Sunday, which means that we're on a bit of a downer following Easter Sunday. Be newn ni ar sul hwn, dwedwch? Y sul yn dilyn gwyl fawr y Pasg. I ni'r Cymru yn cyfeirio'n annwyl iawn at y sul hwn, fel sul y Pasg bach, a wy'n credu bod hi'n enw hyfryd. Ond yn ôl y calendar eglwysig, yr enw ar y sul hwn go iawn yw Low Sunday. A dyna i chi enw sydd o'r braidd yn codi unrhyw awydd ar bobl i ddod ynghyd i addoli, yn dyfe? Today is Low Sunday. What can we do with a Sunday with such a name as Low Sunday? 20 years ago to today, I began my ministry at Capel y Priordy yng Carmarthen, Canan, Bancyfelin. And I started intentionally on Low Sunday, because as I told the congregation that first Sunday morning, there's only one way we can go from here, and that's upwards. Ond fe allwn ni ddeall pam bod y sul hwn yn cael ei alw'n Low Sunday, oherwydd does dim un sul yn medru codi'n uwch na sul y Pasg. Does dim un sul yn medru codi'n uwch na sul yr atgyfodiad. Mae unrhyw beth sy'n dilyn y sul hwnnw yn mynd i fod sialawr. And so, having risen to the heights of Resurrection Sunday, of Easter Sunday, anything that follows is a bit flat, to say the least. It's Low Sunday, or as one described this Sunday, the post-Easter slump. That is to say, the impression created is that Jesus' ministry ended on that cruel Friday afternoon on Calvary Hill, or on the marvelous morning of the third day. But it wasn't like that. The living Jesus appeared to the disciples. For 40 days he talked to them about the kingdom of God. Deugen diwrnod, yma'r ffigwr deugen, wrth gwrs yn bwysig iawn yn y hermau Beiblaidd, yn dyw e?
Fe dreuliodd Iesu 20 ddiwrnod yn yr anialwch cyn y croeshoeliad. Israel wedyn 20 mlynedd yn yr anialwch. A'r Crist byw fan hyn wedi ymddangos am 20 diwrnod ac am weld ei bobl yn annisgwyl. Siarad gyda'i bobl e. A dyna beth da bydde pe bai ni'n gwybod yn union be ddysgodd Iesu i'w ddisgyblion yn ystod y 20 diwrnod yn dyfe am ddeyrnas Dduw. Oedd gan y disgyblion gymaint i'w ddysgu a dysgu am Iesu mewn ffordd newydd. Dyma grew y bobl a dawodd y cwbl mwyn dilyn Iesu, cofiwch. Gadael i teuluoedd, gadael i hardaloedd, gadael i brwydd. Lot ohonyn nhw bysgotwyr, gadael i pysgod a'i cychod ar môr a'r rhwydi, gadael i gwaith a'i bywoliaeth, gadael y cwbl lot i ddilyn Iesu Grist. Ac oedd hynny wedi bod yn beth mawr iddyn nhw. The disciples who left everything to follow Jesus and their journey led them to the harrowing experience of seeing Jesus crucified. And I often wonder, counseling sessions for the disciples would most certainly be arranged if the disciples were to see Jesus crucified today. Oedd y disgyblion wedi bod cymaint yn ei gwmni fe. Ond oedd hi byw mor agos ato fe. Oedd hi feddwl wedi dod yn feddwl iddyn nhw. Oedd hi eiriau fe wedi dod yn eiriau iddyn nhw. Oedd hi weledigaeth a'i freuddwyd wedi cael ei meddiannu ganddyn nhw hefyd. Ond wedi dod mor agos ato fe, ac yn sitio'n reit yma fe'n cael ei groesoelio. Yna chi brofiad yn dyfe. I fod yn nghwmni rhywun mor agos, ac yr person hwnnw yn marw'r farwolaeth mwy erchill. Fe greuwyd perthynas arbennig iawn rhwng Iesu a'i ddisgyblion. Perthynas oedd wedi tyfu'n agos rhwngddyn nhw. Buon nhw'n byw, buon nhw'n teithio gyda'n gilydd. Ond yna daeth y croeshoeliad. Ac fe ddechreuodd y cwbl chwalu o'i hamgylch nhw. A mae'n ddarlun trist ofnadw. Ond nid tristwch oedd ar gair olaf chwaith, oherwydd cyfododd Iesu. It's a very sad picture, but the sadness wasn't the last word either, because Jesus rose and the living Christ appears to the disciples. He appears to them and unites them with a new spirit, unites them with a new joy, and unites them with a new hope. But the disciples weren't quite sure what it all meant, and they had to learn some things afresh. Oedd eisiau dysgu rhyw bethau yn o'r newydd, ond dysgu beth tybed? Wel, falle gall profiad Mair Magdalene yn helpu ni ateb y cwestiwn hwnnw wir. Chi'n cofio bod hithau wedi mynd i'r bedd lle claddwyd Iesu i gael y golwg olaf ar Iesu. A thrwy lygaid llawn dagre, fe welodd hi bod y bedd yn wag. A dyma hi'n gweld y garddwr ac yn gofyn iddo fe, wyt ti wedi symud y corff? Wyt ti'n gwybod ble ti wedi dod i'r corff? Dweud wrtha i wneud i. Mwyn i fi fynd i chwilo am, wyt ti'n gwybod le mae e? Ac yn ei thib hir oedd Iesu wedi marw, ond mi roedd e'n fyw. Yn ei thib hir oedd Iesu'n bell, ond oedd e'n agos ati ddi. Yn agos iawn hefyd, reit wrth ei hymyl i, nid garddwr oedd yno, ond Crist ei hun. Ac wrth ei chyfarch i wrth ei enw, Mair, medde Iesu. Dychmygwch y sefyllfa, oedd hi wedi mynd i'r fynwent ar doriad gwawr. Oedd hi wedi mynd cyn bod hi'n goleuon iawn. O, mwna'n beth yn unan, ynddo e? Faint o'n chi a fi sydd wedi bod i fynwent yn y tywyllwch. Not nice. Ond fe iath i yno, ac yna fe welodd i'r ffigwr hwn, a mae'r ffigwr yna'n galw ar ei henw, Mair. Gas i ofon, gas i arswydd. Ond yna nath i sylweddoli pwy oedd e. Ac wrth adnabod Iesu, beth nath Mair yn reddfol oedd estyn i Gideon o fe. A medde Iesu wrthi, paid y dal gafel arna i. Paid y twtsia fi, paid y dal gafel arna i, dos at fy mrodi ri a dwetha nhw, dwi'n mynd at fy nhad am Duw, eich tad a'ch Duw chi hefyd. The risen Jesus greeted Mary by her name. In her shock
of realizing who was standing right in front of her. Mary instantly reaches out for Jesus to touch him, to hold him. But Jesus responded, "Don't hold on to me. Pai dal gafel yna I. Go to my brothers and tell them, I'm going to my Father and God, your Father and your God too." Mae sŵn mynd yn y geiriau, mae'n dos e. Cer i ddweud wrth y mrodyr. Mae yna fynd yma. Iesu'n mynd at y tad. Ac oedd rhaid i'r ddisgyblion i fynd hefyd. Dysgu mynd. Dysgu mynd o'r gorffennol i'r dyfodol. The disciples needed to learn how to go from the past to the future. Mae'n gorffennol ni'n werthfawr iawn I ni bob yr un ohono ni wrth gwrs I fod e. Mae'r gorffennol yn werthfawr iawn ym mhrofiad pob yr un ohono ni. Un peth yw edrych i'r gorffennol. Mae'n bwysig bod ni'n edrych i'r gorffennol. Mae'n orffennol yn perthyn I ni gyd. Mae'n orffennol yn perthyn i'r eglwys hon. Un peth yw edrych i'r gorffennol. Peth arall yw byw yn y gorffennol yn dyfe. Christianity is not yesterday's religion. It is today's religion. And it is tomorrow's religion. Much has already been achieved, but more remains to be done. Mae yna fwy I ddod eto. Mae yna fwy i'w gyflawni eto. Does dim terfyn iddo fe. Mae'r dyfodol yn ein tynnu ni ato gyda'i anogaeth am bethau gwell a chydau her I ni hefyd. Bu'r 2 flynedd diwetha hyn yn rhai heriol iawn a dweud y lleia. Na 2 flynedd ni wedi cael pwy feddyli e? Mae'r 2 flynedd diwetha yma fysa fe wedi... Mae fe rhyw bloc yn dywe pan mae'n edrych nôl. Ac yn y dyfodol fe fydd y 2 flynedd y hanner diwetha, mae'n sicr yn rhan o hanes, fe fydd yn plant ni, a'n hwyron a'n hwyresau ni, yn dysgu am y 2 flynedd diwetha yma, yn ei gwersi hanes yn yr ysgol. Achos bod y Covid-19 yma, this COVID-19 has had such an impact on our world. It's created history. And there's no doubt it'll be part of the national curriculum in the future years. And our children, and we'll be able to say to them, I was there, unfortunately. We got held up in it all. How mae di bod yn gyfnod rhyfedd yn dweud? Hynny yw, mae di parlysu'r byd. A ffrind i'r digwyddiadau mewn hanes wedi llwyddo I wneud hynny. Mae drysau'n capeli ni wedi bod ar gais. Mae ni wedi digwydd eriod yng Nghymru. Felly bod wedi digwydd yn Llundain, so wedi digwydd yng Nghymru. The doors of our chapels managed to stay open through 2 world wars. But this pandemic shut them. Hynny yw, mae'r nerth a'r pŵer sydd wedi bod yn yr Covid yma wedi bod, mae wedi'n parlysu ni. Mae wedi bod yn gyfnod heriol I ni. Mae wedi bod yn heriol I unigolion, mae wedi bod yn heriol I deuluoedd. Mae wedi bod yn heriol i'r bobl sydd wedi bod yn hunan ynysu. Mae wedi bod yn heriol i'n plant a'n pobl ifanc ni. Boes bach. Mae wedi bod yn anodd iawn arnyn nhw. Mae mwy nag un ffordd. Mae wedi bod yn heriol ar ein gwasanaethau iechyd ni. Mae wedi bod yn heriol bob agwedd o fywyd yn dywe. A chi'n bod be, mae wedi bod yn heriol ar yr eglwys Gristnogol hefyd. The last 2.5 years, they've been a challenge for the Christian church, haven't they? The challenge of keeping the church together while the doors of the chapel have been shut. Ond wedi dweud hynny, mae wedi wneud I ni sylweddoli beth yw eglwys yn diwedd. Mae wedi wneud I ni sylweddoli o'r diwedd, taw nid adeilad yw eglwys, ond cymuned o bobl. Cymdeithas yw eglwys. Rwy'n peth yn cartrefi ni. Beth yw ti? Dyw e ddim byd. Ond pan bod yna gartre yno fe, mae'n wahanol yn diwedd. A mae'r cyfnod ola yma wedi wneud I ni sylweddoli beth yw eglwys. Mae wedi bod yn her I ni yn diwedd. I feddwl yn fwy creadigol. Am ffyrdd o gadw'r eglwys ynghyd, am ffyrdd o gyflwyno neges yr efengil Gristnogol. Rhai ohono ni wedi troi at y byd digidol fel I chi wedi gwneud. Fi'n cymryd y fanna mae'r camera. Fi'n gweld chi bob dydd Sul.
Mae di bod yn heryn, mae di bod yn challenge i ni. Wel, chi'n meddwl beth, mae bob cyfnod a phrofiad yn dod â'i heryn i'n diwy. And there is a future challenge that calls us today. We do not know what the future holds. But as Christians, we are pretty sure that we know who holds the future. Paid dal gafel yna I, meddai Iesu wrth Mair. Paid a glynu wrthyf. Do not cling to me, Jesus said to Mary. You must move on. You must go and tell the disciples. I must move on to be with my Father, and you must move on also. Do not cling to me. Paid dal gafel yna I. Fel pe bai Iesu'n dweithio ni I bido dyla nôl, ond I symud mlaen, gan fod pethau da I ddod eto. Mae'r Eglwys wedi gwneud llawer o bethau da isiws. Mae'r Eglwys wedi bod yn ddylanwadol iawn yn ein byd ni. Mae wedi codi llais, mae wedi arwen. Yng Nghymru mae wedi lliwio'n diwylliant ni. Wedi lliwio'n barddoniaeth ni a'n llenyddiaeth ni. Mae wedi gwneud lot o bethau da isiws, ond mae ganddi fwy I wneud eto. Ac i'r mwy hwnnw I ni'n cael ein galw. Paid dal gafel yna I meddai Iesu wrth Mair Magdalene. Dos at fy mrodyr. Mae rhaid I ti fynd ymlaen. Paid aros fan hyn. Jesus said to Mary Magdalene, do not hold on to me. Go to my brothers. You must move on. Well, it is our privilege to go on also. Ein braint ni yw mynd hefyd. Mynd o'r gorffennol i'r dyfodol. Mynd o'r addoliad i'r gwaith. Mynd o un man I bob man. Mynd y tu hwnt i'r pasg. A mynd ar I olef. Gadewch I ni weddio, let us pray. Ein tad nefol, I ni'n diolch I ti am dy bresenoldeb atgyfodedig yn ein plith ni. Ac wrth I ni feddwl am hanes Mair yn yr ardd honno. Helpa ni I glywed eiriau di eto. Paid dal gafel yna I. We thank you, Lord, for the opportunity to meditate together on this wonderful story of Mary Magdalene in the garden and help us to believe anew those words of Jesus. Do not cling to me. Move on. Eto arglwydd mae eisiau cwmni Iesu ar ni wrth gwrs, oherwydd nid yn ein nerth ni y medrwn ni gyflawni'r gwaith, ond yn y nerth di. Ond helpa ni arglwydd I edrych ymlaen i'r dyfodol gan werthfawrogi'r gorffennol. Ond sbosib yr unig ffordd o barchu'r gorffennol yw I ddal gafel yn dyn ar weledigaeth y dyfodol hefyd. Rho'r nerth a'r gwyroldeb I ni I fwrw at ein gwaith ac I godi o'r cyfnod dryslyd ac anodd hwn, mwyn parhau fel eglwysi gyhoeddi y fenyl y deyrnas. Dyna'n gweledigaeth ni, dyna'n gweddi ni y bore hwn o dad. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wedyn ma'n ni'n dod at yr pedwerydd emyn, our final hymn, hymn number 255. Ac emyn ardderchog hefyd I ddiweddu'r oedfa. Saif brenhiniaeth fawr yr Iesu, a'i gorseddfan fythol lan. Saif I heddwch yn dragywydd, saif I chysur byth a'i chan. Hedd, maddeiant, meddyginiaeth, iachadwriaeth yn ddiagaid. Gras I drwyddi ein teyrnasu, deddf yn gwenu yn y gwaed. 255, 255. See
felly mewn tangnefedd i garu ac i wasanaethu'r arglwydd Iesu mewn llawenydd. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fo gyda ni a phawb sydd yn anwyl i ni. O'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd. Amen.